Ҳмилаҭ ақәыӡӡааразы ашәарҭарақәа ҟалахьан, аха аамҭа кьаҿк иалагӡаны ашьаҭанкыла ҳақәхра иҽазикит аӷа нанҳәамза 14 1992 шықәсазы. Иааинырсланы аԥсуа милаҭ адунеи аныхра илиршарц иӡбеит аӷа, аха агха ихьеит. Ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭызтәшаз агәымшәақәа гылеит. Урҭ ирдыруан Аџьынџь азы иҭахоз шырацәаҩхоз, аха ҳаԥсадгьыл ахьыԥшымра азаагатәын. Урҭ ирылшеит ҳмилаҭ аиқәырхара. Ари амш рхы ақәырҵеит зқьҩыла Аԥсны аҵеицәа. Гәдоуҭа араион 700-ҩык инареиҳаны аҵеицәа рхы ақәырҵеит. Ақәра ахьымӡақәа, абиԥа заҵәқәа. Афырхацәа иаҳзааргаз иахьа ахьыԥшымра нагӡа рақәзаат, хашҭра рықәымзаат Аԥсны зхы ақәызҵаз афырхацәа гәымшәақәа. Агәалашәара амш аҽны иқәгылоз иазгәарҭон ҳтәыла ашәарҭара ианҭагыла ҳажәлар иаадырԥшыз аидгылара ишабзоурахаз аиааира. Аибашьра аветеран Родик Чхебелиа аиқәгылараҟны иҳәеит, усҟан иааҳарԥшыз ҳаӡәкра иахьа абжагьы шҳамам. Убри инаҷыданы ҿыц игылоу абиԥарақәа ҿырԥштәыс ишьҭырхша аидгылара ауп ҳәа азгәеиҭеит иара. 16 шықәса усҟан агара игараз иахьа дабуп, иахьа ихәыҷқәа иара иаҟароуп ҳәа убас изырҳәо еиԥш иҟоуп. Саашәыхәаԥшып, иахьа хәыҷык аамҭа цәгьоуп ҳәа азаҳҳәозаргьы, аамҭа ацәгьа ҟазҵаз ҳара ҳауп. Убасҟантәи иҟаз агәыблыра, убасҟантәи иҟаз аидгылара, убасҟантәи иҟаз аилибакаара, иахьа инамуашны абжак адамхаргьы ҳамазҭгьы, иахьа иҵегьы ҳиеихьхон, иҵегьы ҳаԥшӡахон. Атәылахьчара ахаҭарнакцәагьы хықәкы хадақәас ишьҭырхуа иреиуоуп зуалԥшьа назыгӡо аруаа ҳтәыла аҭоурыхтә хҭысқәа ирызкны еиҿыркаауа аусмҩаԥгатәқәа рылахәхара. Аԥсадгьыл абзиабара рылааӡара, уи аҵакы ахьынӡаҵаулоу рызнагара, избанзар, урҭ ҳаџьынџь ахьшьыҩцәа роуп. Аҷкәынцәа арҩа маҵзура ныҟәызго ирдҳардыруеит, есқьынагь абас еиԥш иҟоу аиааира амш ргәалаҳаршәоит, аибашьра аналагаз ргәалаҳаршәоит, изҵнаго ргәалаҳаршәоит, уи адагьы есқьынагь ираҳҳәоит, убасҟан ҳаргьы ҳқәыԥшқәан, аҷкәынцәа ҳара иҳақәлацәаз, шәара ишәықәлацәаз, 18 шықәса зхыҵуа, 20 шықәса зхыҵуа, абас рхы имеигӡаӡакәан, аԥсҭазаара рхы иақәырҵеит ҳаԥсадгьыл ҳаԥсынра азыҳәан, иахьа абас ҳақәынхаразы, иахьа аҭынчра азыҳәа, ҳаԥсадгьыл ҳхьчара азыҳәан. Иара убас, иахьа ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз ргәалашәара ахьӡала Аҷандара ақыҭан имҩаԥысит напылампыл асразы атурнир. Сынтәа уи 23-тәиуп. Шықәсыкгьы ибжьамыжьӡакәа традициала иаарго аиндаҭлара ф-командак алахәын. Уи аартраҟны асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо дықәгылеит Аҷандара ақыҭа ахада Мурадин Аџьба. Ишыжәдыруа еиԥш, ара иахьа 23-тәи акәны абри атурнир мҩаԥаҳгоит, есышықәса аҷкәынцәа акомандақәа иҿыцны иаҳзаауеит, аҷкәынцәа ҿыцқәа ихәмаруа, абас иалахәуп, зегьы ҽаанбзиала шәнеиаат, агәабзиара шәымаз, агәыцқьара шәымаз, абарҭ иҳацәҭахаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа ргәалашәара дахьаа шәымамкәаны Анцәа иҟаиҵаат. Аӡбаҩ ашәыршәыр дасит, ахәмарыҩцәа рҭыԥқәа ааныркылеит. Араҟа еиҳа ԥыжәара рыманы ихәмарит Пицундатәи напылампыласҩцәа. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ашәарҭадаратә маҵзура иатәу акоманда ахәмарыҩцәа маҷк рзымхеит. Ҷлоутәи ахәмарыҩцәа реилазаара акыр иқәыԥшуп изцыхәмаруа Аҟәаа раасҭа. Аԥышәа рзымхазар акәхап, Аҟәаа аԥыжәара ргеит. Аиндаҭлара иахәаԥшуаз Аԥсны анапылампыл афедерациа ахада Баҭал Табаӷәуа Аҷандараа иҭабуп ҳәа реиҳәеит, есышықәса ибжьамыжьӡакәа иҭахаз ргәалашәара иазкны аиндаҭлара ахьымҩаԥырго азы. Сара сгәаанагарала, даара имаҷуп Аԥсны абри аҩыза аус рыҷкәынцәа, рашьцәа иҭахаз рзыҳәан, ргәалашәара азыҳәан иахьымҩаԥырго. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, избанзар абра 23 шықәса, амза 14 рзыҳәан абра Аԥсны, иара Аԥсны нҭыҵгьы иҟоу зегьы абра еизаны, абри рыхәмаррала, реицлабрала, иҭахаз ишырхамышҭуа, дара рыхьӡала иахьымҩаԥыжәго, иахьа Аҷандараа иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Иазгәаҭатәуп Аҷандара ақыҭа анапылампылтә традициа бзиақәа шамоу, изныкымкәа Аԥсны ишачемпионцәахахьоу. Иахьатәи аицлабраҿы ҩ-командакгьы ықәдыргылеит. Азеиԥш еихшьалақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Пицунда, аҩбатәи Аҟәатәи анапылампыласҩцәа, ахԥатәи аԥшәмацәа Аҷандараа. Адгәыр Гәынба, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.